86 puni hei, akai, Kabui mother kama sam rui na sei hei, pei Rani Peizam. Tingmik swna thu patna bam tiam the. Hei anu dungc bammei hei, pei Rani zam, hon twna kai, kama zam kai, mangkuan the. Kumna sei thu tingkung kathuic na khou thu, akai nunc guay dai daina sw gang kan e. Kumna kai inti member, namkang rik suk rik sneimei hei, akai nunc guay member nunc guay kam ruina kapuang thauna, daina sw thau kummei function asei e. Kum ki kaganv ruina, phungc gangna swran hei tina, tabui sa ni nai, kandih cham gay mak tw re. Daina thu sw mak khe, kum ki apei Rani zam function lang pat bammei hei. Azatna nunc guay ruina zianzianmei, ruina gangna sei apei Rani kaima khou dungc kaduaina apei Rani chakhwang sw bammei tingmik the, kumna sw bam tiam the, meic gaymei. Sam thu akai hei, tabui sa ni nai, apei Rani kummei, akai how makanmei khou, Zeliangrongmei zat, Kabuimei zat, Ruangmei zat khou, apei Rani puan, puanloumei hei. Akai zat khang thu peyna sanggaymei, kummei pui tiiloumei ta, rat ni thuanc kuna akai nunc guay, kama nunc guay rui kumna, Ravguangc ta thuanc ku. Na kumna akai nunc guay kaduaina kum tana gang tian the, sei kum sa tei tingkum hei. Anu tingkum si pung gu tang dai pun the ni, apei Rani zam swna gangmei hei. Kumna meic gaymei sw ro ngu nina kum lungning hanlou riu. San ta peipui tei anu kangam naina akai zat ruina. Kama nunc guay rui tanna. Mei ru ta khou Zeliangrong Imphal zone kaguayna akai CSO nunc guay tabui sa ni nai. Akai phuam nunc guay kam pharam, phiram pharam sam kha kaguayna rui akai lungning khou. Pakeina taw thu, kapuang thauna bammei, apei Rani the, apei Rani katow katak hei gay thau the. Kum zaeng khou ruina asei hei pang khou bammei anu rui apei Rani kaima khou, mangkuang khou dungcna sa bammei hei. Meic kaguayna ruina changkumlou o, apei Rani tei, apei Rani samei apei Rani ta akai kapuang thaumei tei, takumhmei ganv khou kapuang thau khang cho, samei na akaipui nunc guay ta, pi pakei rou o, kum kin e. Mei sangmei daimei akai zat zam. Akai zat zam kapi kaga swmei. Kaguayna kunina, apei Rani, heipou Jadonang nang ta, thuanc kum ta anu thau ta thuanc ku khang cho, samei na. Ning kei rou o, samei kama pak tina kum asei mei sung nsung ruina, pau sw kang khou sw ruammei kam nina, changkumlou o. Akai hei, sanggaymei e, akai how makanmei hei. Akumhmei apei Rani zam kataanv taanna akai nunc kama nunc guay ruina. Kama samei ka, nang kuang kha zumna kama rana de kapui pui samei kam, mei na taanv bam tiam the. Samei thu akai nunc guay, akumhmei taloumei sa ta akai how makanmei hei, theina na khou thow ta zaucna akai lungc ni cho. Kum zaeng khou ruina, sa nimei thu peyna nai e, kumna akai zat hei. Apei Rani kummei hei, makai tai sangbangmei, amanmei, tazuakmei khou. Lungc pey ti thu akai tingpuk kandih khou kani zam the. Kumna akai zat thu. Thuanc ku thaymei zat ni. Kum kina khansui khatni dung khang. Taanv bammei ta zay kei khang. Sam ta asei khang na taanv lou khou. Thuanc kuna. Khatni khatni phulou kamei ni koklou nana. Azat tu kumna dai thau puni cho samei hei. Ning kei rui kina akai nunc guay hei. Kumna lungc kei rui khou theina huna khang. Na ka the takan puni. Theina huna khang zauc ki taw kin kin azu khang zaucna. Apei Rani tei hei. Kapuangna. Asei khou ruina. Thau gang tamei tingkum khou thu daina sw khang samei kapuangna akai nunc guay. Kakhan kai rou pu o samei ni kama pak ti rui guay sw bam tiam the. Kumna sei sei gang mei nunc guay khou nina. Kapui kapui nunc guay khou nina. Kana nunc guay sam nuna apei Rani. Heipou Jadonang samei hei. Panuh makmei akai zam phey ding the. Thau thau kummei, taanv thau kadu, sangdai kadu. Kum sin thu history zauc khou thu akai history thau khou zauc ni cho. History zaucna akai lungc kai khou, Pou Jadonang, apei Rani pui tei hei kapuang thau khou, kumna sei zam phang sang khou thu anu daina thu sw mak khe. Kum sin thu zianlouna, swruammei kamna gangna sei, apei kaima, apei mangkuan, apei dang khou dungc padik bammei thuanc ku e, kumna taw ni gang puni hei khwang kaimei, anu hei taw, khwang khat sa kam tei khwang nei phau thu nu khwan puni tingkum pum de, apei zam, sw bammei hei, kumna meic gaymei, swruammei kam kani changkumlou o, twna, kama pak twna, hei dungc bammei nunc guay ruina, hei, sung nsung pang ruina, meic gaymei khou, sa taw bam tiam the. Chowkidar quarter ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤ ꯒꯥꯏꯗꯤꯟꯂꯤꯎꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯆꯍꯤ 111 ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯇꯃꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯟꯖꯂꯤ ꯀꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ, ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯀꯣ, ꯃꯖꯥꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ pluralistic society ꯑꯣꯏꯕ, ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ characterꯒꯨꯝꯅ unity in diversity, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯄ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ culture ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯚꯥꯔꯠꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯚꯥꯔꯠꯄꯨ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯀꯌꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ postal stamp, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 111 ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯔꯛꯁꯥ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Thank you. Tong wish khatna kum tiilou. Thuanku the, meic guayna ta khatni chung in chung tiken. Ni guay union tuang leader nunc guay, Zeliangrongmei leader nunc guay, CSO nunc guay, kama, Pei Rani, ani guay Zeliangrongmei khang kapanty kat palouna, khatni dream, vision khat ani guay khou tichilouna, kapanty kat paloumei, tei ani guay ningtowmei sei kamei puanmei tingmik swna bammei hei, meic guayna gangna chakhwang champouh swlou bammei peyna daina thuanku the. Khatni salou nimei ruina, ani guay past leaders, ani guay jati khang, tauna nunc khang, future generation khang sacrifice swloumei ta, chakhwang champouh sw thay mak ge tu thu, ani guay tabui jati lam lung lung khang cho twmei hei ani guay Zeliangrongmei nunc hei kakhan kai khang nai e. Ani guay tuang jati tuang leader ta chakhwang sw mak ge tu thu, khatni puipu tei na ruina chakhwang sw mak ge tu thu, mei na tei kum gay ni cho. Khatni ani guay lungc bammei hei jati khat swna lung tuang the. Ani guay Pei Rani tuang Haipou Jadonang legacy, kamei taloumei zanc thu sinsw ni, kanei nei tei thu chakhwang champouh sw thay mak twmei hei, ani guay tuang such a behavior is very unbecoming of a mature civilized society. Ani guay mangman bammei hei gangtang khou tu tei ani guay realize sw khang mei darkar nai e. Tau Imphal khou hei CSO leader azu, officer azu, ningtingmei azu lungc bammei bam khou sini, sei hei ganv phay khat phay neina sini gangna Pei Rani tei chakhwang champouh sw mak bammei hei zauclou khou mei zaeng si e. Kummei zaeng rui zianlouna, ani guay hei Ravguangc zanc khou ani guay mei realization hei nai kho twmei ta ni kalialou ni pui tuang the. Meic guayna mei 17 February khou ni katuang death anniversary nai dari. Mei hei ani guay kangna chakhwang champouh swsuina swlou kho, kum khou rui zat baihmei nunc guay, ani guay Zeliangrongmei nunc guay ta zauclouna, kaniw guay hei, o, mei Rani tuang jati ding e, Jadonang tuang jati ding e twmei ani guay ti hei respect sw puni twmei hei salouna mei khou luaimei sung the, thuanku the.